আচ্ছা, রিল্যাক্স, রিল্যাক্স। ওই, তখন, তখন। এই কথা তো অযথা, ভগবান আছে, দেখবো যে তুমি ও, আমার ম্যাডাম। একবারও গেছো না ডিমান্ডের জন্য বা সব বসুন, কিছু বসুন। কেউ গেছে না। ম্যাডাম, প্লিজ, ঠান্ডা। গেছে? ঠান্ডা হোক, ঠান্ডা হোক, ঠান্ডা হোক। ভগবান পর্যন্ত থাকবো সাক্ষী, তুমি গেছো ডিমান্ডের জন্য, কেউ আমার বাড়ি যায় না ডিমান্ডের জন্য। না, ওনার কি জাতি, ওনার কি পার্সোনাল? এটা পুরা মুঠা পার্টি থেকে চালাকি কইরা আমারে বদনাম করার জন্য। এখানে মথা বলে লেখা আছে তাদের? মথা বলে লেখা আছে তাদের? এটা ফ্ল্যাগ আছে? মুঠা কমিটি করে। এটা মুঠা পার্টি। আপনি শিউরি বলছেন মথা পার্টি বলে? না, না। এই যে একজন পাবলিক এখানে আপনার সামনে অভিযোগ, আপনি এভাবে যে হাল্লা করছেন গিয়ে, আপনার তার সাথে কি আলগা একটা পার্সোনাল ম্যাটার বিরোধী আছে? পার্সোনাল ম্যাটার কোনো বিরোধী না, এটা মুঠা পার্টি, এই জন্য আমার বদনাম করার জন্য। আপনি একটা জিনিস বুঝেন, একটা জিনিস বুঝেন, ম্যাডাম, দিদি, প্লিজ, প্লিজ, একটা জিনিস বুঝেন, আপনি public servant, public বলবেন ওই, আপনি শুনেন, আপনি অযথা প্রশ্ন করবেন না। কেন? মেয়েদের কাছে প্রেমে, এখন সবাই জানে, মেয়েদের কাছে ডিমান্ড হইতাছে, মেয়েদের কাছে ডিমান্ড দেয় বাড়িতে গিয়ে, জিআরএস এর কাছে কোনো Samung khlaiwi tongnai rok khe manthai rang manya, samung khlaiya rok khe nogo achugwino rang mano. Omohai juda juda haphangni samung khlaimani patimung wngkha Dhalai hangkor bai khopjak Ambassa Lalsuri ADC village amchaio. Lamsogo Swrangchati TV channel naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk song, ang Ojit Debbarma, chini channel Haba Nokni bwkhaktwi. Norok saimano talbrum, bisi brumno chwng hapung hatai kakhagwi bakhogwi twima twisa katharwino lukurokni hamkrai yakhaiba kwpal birman thumwi phaimani. Obono kitingwino tini thik hasteni Dhalai hangkor bai khopjak Ambassa Lalsori ADC village. O Lalsori ADC village ni bisingono kaisa haphangni bwkhaktwi yakhaiba Ambassa block ni bwkhaktwi rega samung cholimani yakhaiba rega samung tangjakmani. IPFT BJP allied government wngnani swkang 25 bosor bam sasono swkmaphru kok rimani Biplab Deb ni khuktwi phatar hasteni Hindi kok bai salangmani Sabke Saath, Sabke Vikas, Sabke Biswas. O kokthaino kwrwngwino abo Swrangchati channel banok maniya. Chwng nukha kwbangma mangpili tongo Somotol Doli kamino yakarwi Agartala hai thairogo Raja Maharajarokni mukumu hukumu swkmawi smart city swnamjagwi tongo, drain jilik jilik khai tabuk chwngprawi tongo. O adunik jugni jorao, adunik jugni amalo nini jaijor hanging bridge no swkmawi pakka dalai jaijor wngmani kwbangma khachijak jaijorno khibiwi nini tabuk kwtal kwtal bwskango obo hai khe uansukmungni bisingtwi khai engineer rokni bwkhaktwi bo haino samung kaham tangjakmani bisingtwi chwngprajak kami amchaino bade Somotolo. Khursathai obono khapangni takhuk tei bukhuk song, Somotolni lukurok bo haino kami amchai bai baksano tini vote sinlaiwi tumung o odhikar mano hwnkhai swngmung oro se. Tamo wngwi kami amchaini tongnai lukurok bisiba brum brumno chongmari o vote rilaiwi o neta hinjaknairok kami amchaio phaiwi kok rilango, twi kaham kharinai, lam kaham himrinai. Phiyaba kisisa mangpili tongo oro Sabke Saath Sabke Vikas kokthaino sotonwino mo yango thangmani norok nuhuri mankhana mo mangpili lama. Ang aboni details ani thani tongo, ang norokno pori yakhaba norokni bwskango sawano confuse swbai riwano. Oroni koktwma wngkha road from Ogia Kami House to Rubber Bagan via Bharat Nirman Road at Jumia Colony. Chwng hasteo kwbangma thaiono nugo regani samung khlaijakmani, phiyaba obo hai khe samung letepeta khe khlaima nukyago hai se kok. Hapang sorkar Sabke Saath Sabke Vikas দিশায় আজকে কাজ করার, কাজ করতে যদি চলছেন, তো কে এই ঘোটালা? Norokni bwskango gotala patino tubunai, obono yakar glak, Swrangchati TV channel, blogo thanai, BDO no kok sanai, ponchayat haba nokni kuchuk beremni tang nok jora twi thanai hai se. O takhukno nugwi mankhana, chwng borok baino kokdukni bisingtwi kwrwngwi thik tabuk o rubber bagano bacha phaijak hai se kok. Nwng oro kisa phaikhe. Tei phaidan khana bo takir de bo ano se video khaio, chini camera wariya hai se. Bujikha? Tam bumung kha? Ani Laphru se Mok. Laphru se Mok. Obo je lama cholimani, norokni kunu, norok je ang bai kok saholaimani. Bobo bobo hai gotala, bobo bobo hai samung chaya sagradi. Samung chaya to borok phaio kam tangnani hinoi 10ta 11ta phaioi borok thomoi phaio photo buo talango. Kam khaio khoroknwi khoroktham khaikha, khaipaioi 1 ghonta, besir bhag 1.5 ghonta khlaioi borok bo achugoi 11ta wngkheno joto thangbaikha. Hingke tabuk mane nini yate malkhoro habwi manliya ta na? Hap maya, gari bo hap maya, chini aro twi bo kwrwi. Twi bo kwrwi? Twi pai nungnani porjonto gari hap maya. Twi kwrwi hingke norok tam khe choli? Twi kwrwi hwnkhe o Gari bai da ri, gari bai. Gari bai, gari bai bo ri phaiya. Chwng paiye auto bai se, auto bai kisa misa khai bike bai khe se khogwi manungo. Lama kwrwini bagwi. Yango bwswk tei borok bang yango, bwswk family tong yango? Yango chwng pas poribar, pas poribar tongo. Tabukni hapang ya khe ba sorkar guideline ni ain onujai norok saimanna tabuk adunik jug. Norok saimanni odhikar tongo. Je oro o samung khlai thani bo, samung no photo ma bu. Ma bu. Oro bo 50 jona demand khaijak borok hwnkhe 50 jona no samung ma khainai. Ma khainai. Mane obo hai wngliya twi da? Wngya, wngya, abo hai wngya. Borok di borok khe 10ta 11ta phaio, phaimanle photo bupai kheno paikha joto thangbaikha. Khorok bwswk rok phai photo buphai phuru? Photo buphai phuru brung brung no phaio, 10 12 jona, 15 jona phaibaio. Samung khlai yalangya? Khlaiya. Borok photo bunai le sabo? Photo bunai le aro chini parani no bini bumung kha tamo jane. Bini bumung bo maya o Hanjuk Katal no phaijak. Bijoy Lokhi. Bijoy Lota, Bijoy. Bijoy Lota tamo abo? Tripura. Tripura, Bijoy Lota Tripura wngkhana. Bole tamo met da? Met. Met no. Bo khe met. Met. GRS sabo oro? GRS ni Konika Debbarma wngkhana. Konika Halam. Konika Halam. Konika Halam. Konika Halam. Oroni ya khe ba ponchayat haba nokni secretary bumung tamo? Sanjit Podotto. Sanjit Podotto. তুমি একটু এদিকে আও তো। এদিকে আছো। আপনার নজরে কি দেখছেন এই রাস্তাটাকে? Actually, ani nojoro to omo to chaliya no. Tamoni bagwi oro ang current bill khaio to. Oh, nwng current bill khaio? Current bill khaio, Doimekul Lalsuri area o. Onek somoy ani scooty bai ba onek kalaijak o jaga o. Yang twi no. Omo lama hamya no, omo tini ni simi ya. Actually omo wngkha prai 20-25 bosor. 20-25 bosor wngkha. O lama omtwi no omtwi. Nini bumung kha? Kano Sarkar. Kano Sarkar. Nwng hwnkhe tabuk o je photo buphuru o haise o Bijoyota hwnmano phai se swng phaikha. Je Bijoyota nang kha Bijoy Lota. Bijoy Lota no se swng phaikha je oro o samung khlaimani jaga samungo no photo buna nango. Je samung khaina photo ma buya abo guidelines hapangni bwkhaktwi kerong phinjak. Nwng se swngkha aphuru rogo swngliya? Ang kusta sungya. Kusta sungliya. Sungkha borono sakha kam, borono ang sakha dui tin bar. Boro to phaio, phaio dui tin jona phaio, kam to tangya achugwi tongo. Kisa kisa kam khlaio, borok 11ta kheno paikha, thangbaikha joto. Kaka, nini nok lama samung khlai phuru to oro o total 24 jona ni bumung tongo. Kebo oro o 8 din kam khaikha, kebo oro 10 din samung khlaikha, kebo oro o 7 din khaikha. 24 jona to salsa bo phaiya borok. Total oro o kangtham swimung bwlai tongo, ekhaba oboni samungni notification tongo. Oro o total 24 jona ni bumung tongo. Borok jotto rang tisajak mani mari, iko oro o jotto rang tisakha. 24 jona salsa bo kam khaiya borok. Khaiya na? Joto duijon tinjon. Duijon tinjon. Rang khe uthok paikha. Rang khai to borok uthok chak khna ta, chwng to oro saimaya. Omo to bo tatalya, mo bank details. Borok ni payment details. Abo to chwng saimaya, borok rang de mankha maya saimaya, kam khai to kaham khai tangya borok. Phaiya achugo, photo buo paikha, photo bu paikha no paikha. Tabuk beljak saboni yakhai ba sak nangya saboni chini okrarok agi kok salangmani dida sak nangya bachai ok twiya o kokthai hamya kokthai ya comment hamya ya abo haisi. Tabuk swngmung khai obono hapang jodiso sabki sath sabki bikas disaiya samung khai tongkhai hapangono barja nawi ang lukurokni samung khlai thani nakini khlaiwi photo tisawi hapangno yapharnai. Aboni bisingtwi no hapang rang yakheba samungni bill rinani no borok baddo wngo. Obo hai gosiwi no tini oro o samung khlaijakmani. Phiyaba oro o chini takhukni bumung tamo swngkha? Laprusai Mok. Laprusai Mok ni khuktwino chwng sap clear oro o saimankha norok nugwi tongkhna o lamani obosta bo. Oro o 24 jona ni mung o swimung bwlaio bank details yakheba payment details rang tikhlai tlang thamani yango lete pete samung. Bini bukhuk twino, bini bwkhak twino kok silchamung tabuk je Bijoylota Tripura. Bijoylota Tripura oro no met bo samung khlaiwi no samung khlai rw hwnwi photo bumani bo kerong raida no twi photo bukha. Abo se kisa chwng cherlaiano, ponchayat haba norogo thanglaiano, malaiya khe ba block o thangano haisi. Khursatai obono 2018 Bidhan Sabha ni swkang Manik Sarkar ni sarkar CPIM sarkar tongphuru borokni slogan yakheba ideology tongmani Rajyo Shanti Sompriti ebong Unnoyon. O unnoyon mike twi chirikhok laimano unnoyon manani hwnwi vote rilaimano kami amchaini lukurok lama kwrwi twi manya tabukbo o obostha hai se. Kwthaui hapang khamani yagulo obosik jortwi sokphaikha. Tai bwswk bukina tongo o hasteni Tiprasarok, yakheba joto dal bidal o thaio tongnairok. Belai no sungmung kotorma. Hapang sorkar, ang ambulance no koinai yang phaini bagwi. Obo Ya, sir, agi je ang kam khaima legal kam 10 din khaima to rang habya, onek jon borok habya kho rang. Hingke je khaijaya, tabuk je khaijaya kabo rang haboi tong kha, agi je khaima khe habya kho ta. Nini o khaijaya bo bumung to tong? Tongo. Khaijaya bo nini bumung tongo? Obo tabuk ni da? Tabuk no bo ani bumung no. Oro no? Hingke abo rang hapkha? Hapkha abo to. Abo khe hapkha? Agini khe habya kho ta. Agi je samung khlaimani khe rang habya? Samung khaima khe habya, je samung khaiya khe hapkha ta. Abo kisa kubui nung na ble? Kubui no sir. Norok no photo bunai sabo? Met. Tong se bumung se manjaya. Bijilata Tripura da. Bijilata Tripura. Bono. Hingkha khai khorok bwswk rokno tubui photo rok bubo? Jotono bubo ble. Jotono bubo? Hingkhe samung khe khlaiya? Samung bo chwng khlaio, jotono, jotono khlailaio. Baksa jeto nwng samani samung khaiyaui je rang habo hwnma se. Oh, samung khaiya baksa akon hapkha tin tabuk hapkha sabo ta. Hapkha sabo? Met no sabo? Norok rang puisa rok mada mari o je samung khaiyaui photo bumani? Riya nangya bo ta. Riya nangya kho? Riya ble. Nini mung khe tamo se kamo? Ani bumung Josna Debbarma. Bukhuk Josna Debbarmani khuktwi belaino kwmang chajaknai koktwma khapangni takhuk tei bukhuk song. O Dholai hangkorni thik Ambasa Lalsori ADC village ni bisingo. Norok khwnai man tongkhna kolom twi khiklaiwi samung tangmani payment manya, bill habya. Phiyaba samung tangya hwnkhe samung je tangjakya ni se bill habo. Bobo hai kerong bwtwi khe rakhokha hapang, yakhaiba hapangni bai halok kwrwngjak o Pasika Petwa neta hwnwi khakla bui gosinai rok do abtwi khe khai tongkha, belaino lachima sijak hai se. Yango lukurok himnani lama lam kuphungwi thang tongo, samung khlai hwnkhe rang habo, samung khlai khe se rang habya. Obo hai puila koktwma hai se mo. Bisi dok koktwma thumani haparo kwlwkmani obo hai koktwma ang manya kho je samung khlaimani rang manya, samung khlaiya khe rang mano. Photo bunai metni bumung hwnkhe orono Ambasa block ni bisingono je Bijoylota Tripura. Bo bai chwng kisa kaham kheno tini mas kwrwnglainai hai si kok chwng thang tongo, norok manjui tongdi. O amchaini lukurok salse salliya, abo hai bisi bisino Ambasa RD block habanok bai khopjak Lalsuri ADC village ni patimung MGNREGA samung khlaibo khoroksa khoroknwi se samung khlailaio. Tai hinkhe samung khlaiwino nogo achugwi rega samungni rang nai tongo. Yagulo patimano cherwi nainani kubui koktwma thumna thangwi Lalsuri ADC village habanogo phaimale teibo se jwngjal nukjaksio. Khapangni takhuk tei bukhuk song, ang norokni Ajit Debbarma thik phai sok paijak Ambasa Lalsori ADC village ni thik ponchayat habanok. Tabuk prai 11:30 bajio, 11:30. Kami amchaio pakok bai guri bai aroni jwngjal koktwma tububui. Koktwma norok sai mankha na, samung khlai khe rang manya, samung khlaiya khe se rang mano. Obo hai koktwma belaino bobo hai kerong rakhokjak o Dholai hangkoro saimaya. Tabuk se jotoi oro masa phano kwrwi. O bai edige. কি নাম? এদিকে চান। ইন্দ্রজিৎ কি? পাসি। কেডা আইছিল এখানে? আইছিলাম পঞ্চায়েতের দরকারে, পঞ্চায়েত পরশু দিন আয়া ঘুরে গেছি, পাইছি না, বলে আইছি না। এদিকে ব্যান্ড বাজনা বাজতাছেন, একটু কাছে গিয়া কথা। কই আইছিলেন এখানে? আইছিলাম পঞ্চায়েতে। পঞ্চায়েতে? হ্যাঁ। প্রতিনিধি লেগে। এখন কি বন্ধ? পঞ্চায়েতে কি বন্ধ? কইছিলাম আমার এদিকে 10টার সময় আইতাম, আমি পঞ্চায়েত বন্ধ, কেউ নাই। কেউ নাই? কেউ নাই। কি লাগি আইছিল? পঞ্চায়েত প্রতিনিধি ছিলাম। বাড়ি কই আপনার? বাড়ি তো লালছড়ি। লালছড়ি এখানে? এ কি সব সময় এমন ভাবে বন্ধ রাখে? সব সময় মানে 10টা 11টা টাইম ঠিক নাই, এটা 10টার সময়। ফোন টোন করছেন নি? না, না, ফোন টোন করছি না। আর ফোন যদি করলে রেসপন্স করেনি? না, না। ফোনও রিসিভ করে না? কি নাম তাই না? সে সেক্রেটারি? সেক্রেটারি না, আমরা মাল ঠিক জানি না, এখন নতুন আছে, নাম একটা জানি না, মানে আগেরটা তো আমার জানা আছে। আচ্ছা। এখন নতুন আমি তাই নামটা জানি না। আর জিআরএস এর নাম তো জানি। জিআরএস কি নাম? কণিকা হালাম। কণিকা হালাম। কয়জন আছে তারা? দুইজন আছে। দুইজন। জিআরএস দুইজন, পঞ্চায়েত সেক্রেটারি একজন। তিনজনের মধ্যে একজনও নাই এখানে। একজনও নাই, তারাই দুইজন আছে। Khapangni takhuk tei bukhuk song mangpili sino koina ang yango phainani bagwi. Twi twi khe obono thangwi gana o thangwi nangnani bagwi obono. O tala no. Norok nugwi mankha na, tabuk bo tala rijak hai si kok. Tabuk bo tala rijak. Hapangno gosiwi lukurokni sep rinai, lukurokni sujog subida rinai hinwi sebok twlangjakmani, yakhaba sebok khlai lainani sakni muchungtwi. O adunik jugni sabki sath sabki bikasni amalo, hiri rajyoni amalo, IPFT BJP allied government ni amalo sara 11ta wngkha. O Ambasa Dolai hapangni hangkhorni Ambasa block baino khopjak o Lalsori village community Ambasa RD block Dolai. Oro nugwi mankha na Ambasa RD block Dolai Tripura. O ADC village obono o nok je panchayat office. Oroni hoiteno lukurokni sep, lukurokni hamkrai, lukurokni manthai sokthai oroni hoiteno kwpal chwngphrao. O kwpal chwngphranani jorao se kwpalo tisumui silma se kosom khlai lukurokno khoroksa borok oro wanjwi bosongni kiphilwi ma thangjak, aro war twlangna phaimani malangya, phone khaikhe receive khaiya. Tabuk moni yagulo chwng block o thangnai, BDO no thang swngwi nai, khoroktham staff tongwi khwnao, khoroksa phano kwrwi, manjui tongdi. আপনার পরিচয়? আমি ভিলেজ সচিব। কই আইছিলেন? ও তো অফিসে, অফিসে। অফিস কেন বন্ধ? না, জিআরএস চাবি নিয়ে আসছে। না, এখানে তো সব সময় বলে এরকমই অভিযোগ আমার কাছে অলরেডি প্রমাণ আছে। এখানের যে বেনিফিশিয়ারিরা এখনো কয়েকজন ঘুরিয়ে গেছে। তো আপনি নিজে অফিস তাবইয়া এখনো ঢুকতে পারেন না, চাবি কার কাছে রাখে? চাবি জিআরএস এর কাছে। কি নাম জিআরএস এর? জিআরএস হলো স্বর্ণলতা দেববর্মা। আর পঞ্চায়েত সেক্রেটারির নাম? সঞ্জীব পদ্ম দেব। কতজন আছে টোটাল তারা স্টাফ এখানে আপনার জানা মতো? তারা স্টাফ হলো পাঁচজন। কি বলবেন, তারা টাইম ওভার পরেও এইভাবে গাফিলতা করে ডিউটি? বারবার বলা হয়েছে তাড়াতাড়ি অফিসে আসার জন্য, কিন্তু ওই যে থাকার চাবি, উনি এখন অসুস্থ। আচ্ছা, কয়েকজন পাবলিক বা বেনিফিশিয়ারি এখানে অভিযোগ, তারা বলে পাবলিকের কাছে চাবি রাখতো। এই বিষয়টি নিয়ে এখানে কিছু মানে ঝামেলাও চলছিল। এই বিষয়ে আমার ঠিক সঠিক জানা নেই। তাই আজকে আপনি এটাই তো বলতে পারবেন, এখানে সময় হয়ে যাওয়ার পরেও তারা পৌঁছতে না অফিসে, না? এখনো আসেনি, তবে আমি সময় হচ্ছেন তো? ফোন করেছিলাম, এখন আসবে। না, না, সময় হচ্ছেন নি? হ্যাঁ, সময় হচ্ছে। তা আপনার তারার কারণে এখন বাইরে দাঁড়াইতে হয়। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আর অফিসটা খোলা থাকলে আমি ভিতরে ঢুকতাম। অফিসটা খোলা থাকলে আমি ভিতরে ঢুকতাম, পারতাছে না। কি বলবেন যে আপনি এইভাবে একজন অফিস স্টাফ এখানে এই না, অফিস যাতে রেগুলার 10টার সময় খোলা হয়, এটুকুই আমি বলবো। হ্যাঁ, এবং আগামী দিনে যাতে 10টার সময় অফিস খোলা হয়, আমি ওদেরকে বলবো। News no hambai. Ang e Lalsuri VC ni monitoring committee ni chairman selected. Tini kok ni bubagra wngkha. 10:30 baji tongkha, tabuk panchayat office khulokya. Abo hai protidin tini 3-4 bosor abo wng tongkha. 3-4 bosor? 3-4 bosor abo hai wng tongkha. Hingkhe oroni GRS mangnwi tongo, Swarnalata Debbarma bai pore Konika Hala. Borok oro kono somoi age aboni swkang 2 mas ni swkang. Oboni borokno public o chabi ri tonwi bo phaikheno 9ta somoi ba 10ta somoi chabi khulogo. Khuloma pore panchayat office khula. Aro hoite kaisa chini gram sobhani register kwmajak. O register no tini GT entry khai naharmani ani thani proof tongo iko. Hingkhe abai khlaiwi tini koidin pore 5 tarik horni 11ta somoio chini panchayat office o 11ta somoi tala khulogwi horni, night guard horni. Horni night guard khoroknwi rijak tongo, abo chabi borok borok ma kha. Night guard bolte abo panchayat office o ekheba oino samung da? Abo oino samungni tosil office oro kaisa chini oro nirman khai tongo kwtal. Aro je night guard tonmani borokno chini panchayat office tala khulogwi aro borok mangnwi night guard tonijak. Kintu tala chabi je bongno rimani abo sabo bongno power rikha ba sabo odhikar rikha bongno. Aboni bai chwng jobab naio, abo jahate taratari action wngnani. Hinkhe aro bo tabuk lama je energy regani samung je tangmani. Samung humung rok le kaham khe choli oro? Samung humung bo kaham khe choliya. Tini GRS rok mangnwi ulta pulta samung tang tongo, hinkhe aro bo kubuni ko je tabuk neta pheta rok bai borok miliwi samungno lonchana bonchana khai tongo, jonogono hoirani tabuk. Aboni bagwi chwng jobab naio, taratari aboni bagwi action nanani bagwi. Tabuk le bwswk baji? Tabuk 11:30ta bajio, tabuk tala bondo khaijak, tala rijak, tabuk bo masa phano kwrwi? Masa phano kwrwi. Phone da khaikha? Phone khaikha, phone bo receive khaiya, tini panchayat secretary in charge no bo chwng phone khaikha, Sanjeev Poddar Das no, bo bo ani phone receive khaiya. Apore naidi jotono nuk tongkhana, naidi jotono phunuknai to tala rijak chini panchayat office, Lalsuri BC ni panchayat office. Abo Koi bosor obo hai khe lejak norok, bodei khe ma tongmani? Der dui bosor rok mwtwi mama. Mwtwi mamang da? Hingke tabuk norok no se tatal sabo hinsa bo se besi gorom wngwi. Bo sanai ta bini chamani. Bini bumung tamo? Acha norokni oro jara kam khainai rang maya kam khayu. Kam khainai rang maya kam khaya rang mano abo thik da rega bo? Thik. Obo haino? Je kam khaya ni se enting tongo kam khainai rang khe. Hingke je Madam Konika Halam ni nogo thangwi demand no norok soi ma khayo mani kubui da? Ma khayo. Bini nogo thangwi soi ma khayo. Office o khaya. Office o khaikhe bono mas maya. Mas maya. Hingke bo norok aswk dini tamo obhijog khaya? BDO no tamo obhijog khaya? এটা তো উল্টা কথা কইছে, কোন দিন তুমি গেছো আমার বাড়িতে ডিমান্ডের জন্য কও? আমি না গেলে Konika kita koi? Konika Halam sao je borokno kam khaimani rang maya hinwi। প্রার্থীতে গিয়া খারাপ করছে, আমরা প্রার্থী খেরে করছে না, আমরা প্রার্থী করলে না আমরা দিব, এরকম না কয়। Ke borok khe bo party, sabo khe bo party, abo to chung lebar rok কোন মনিকা? কি করেন মনিকা? মনিকা না কনিকা হালাম। কনিকা, GRS। GRS। মানে তাদের পার্টিতে সাপোর্টে কাজ করলে? এরা টাকা খাইয়া তোরা রে দেখা দেখা খাইছে গো, খাইয়া হন টাকা দেয় না, এরকম কয়। আয়া কইলে আমরা কইবার আয়ে। আগে কে টাকা দিত? দিছে হেরাই। হেরাই দিছে না? Borok no active khaio, borok no demand na, borok no kam হেরাই ডিমান্ড দে, দে, আমরা তো বিয়া ব্যাংকে লই। আচ্ছা, বাড়িতে গিয়া ডিমান্ড পেপারে সই করন লাগে যে বলছিলেন, এটা কি ঠিক? কইছে না, এটা সই তো আমরা কাজ কইরা, সই সব দিছে। কাম করবার জায়গাতে, ওর বাগানে কাজ কইরা, এটাও দিছে না, ও জমিনও কাজ করছে, এটাও দিছে না। Norok boda maya dol rang. Nungma mankha? Chwngde hambai sa social media no ang khe sama muchung haino. Ani je ang khlaima lang habo ani rang hai phano tai kumuni le habya ro hinwi sama khnao. Abo tamni problem wngwi bongni abo habya ang abo bo saimaya. Hinkhe borok sao ta habya habya ro hinwi baksa salaio. Hinkhe ani khaito ang habo hinwi ani habo. Koi din ni pore habkha? Koi din ni pore oboni ang bo sajagwi maya, 6-7 din rok ni pore hapma. Samung tangmani 6-7 din pore na hapkha no? Habo baksa. Hwnkhe nwng bai baksa je samung tangnai rok maya no tongkho kebo? Baksa le maya hinwi sao. Abo borok ni ko tamsing kamu bank o Aadhaar link rok wngya rok hinwi salai baksa hwnkhe aboni bagwi de wngkha ang bo sachugwi maya, ang bo ponchayat bai somino ang kam khlai hai phano ang ponchayat office rok. O jwngjal wngkha MGNREGA samung simiya habanogo sudase seburok jora thwgwi phaiya. Yagulo damjisa tamwi sogi thamchi hai tamani jorao se GRS Konika Halam habanogo phaiwi bahai khai koktwma thumnai bai kok saka nainaidi o mangpili o. এখন নাকি office time, madam? Office খোলার টাইম এখন? অফিস টাইম এই কথা না, গাড়ি বা ইয়ে আছে, ছেলে অসুস্থ, আমি ওষুধ খাওয়াই এরপরে আইছি। আপনার ছেলে অসুস্থ ছিল? 5টা পর্যন্ত বইতে লাগবো, টিফিন রেডি করে আনতে লাগে, ইয়ে সব কিছু। এখানে কিছু সংখ্যক বেনিফিশিয়ারি ঘরে ঘুরিয়ে যাচ্ছে যে কিছু কাজের লাগি আসছিল এখানে, পঞ্চায়েত বন্ধ কারণে। আমি একা স্টাফ না তো, আরো অন্যান্য স্টাফ আছে। না, এখন যেটা বর্তমান চাবি তো আপনার কাছে না? পঞ্চায়েতের চাবি তো আপনার কাছে না? আপনার কারণে এখানে কয়েকজন এখানে অফিস স্টাফ এই অফিসে ঢুকতাম পারি না। সকাল কয়টায় টাইম আপনার অফিস খোলার, ম্যাডাম? টাইম তো 10টা। টাইম তো 10টা, এখনো কয়টা বাজে? ম্যাডাম, আমরা প্রশ্ন করলে মিনিস্টার, বড় বড় ভিআইপিরাও রেসপন্স করে। আর 3-4 বছর আমি ছেলে অসুস্থ, ওষুধ খাওয়াই এরপরে আইছি। টিফিন রেডি করে দুপুরে আমার 5টা পর্যন্ত ডিউটি করতে লাগে। এখানে বেনিফিশিয়ারি, এখানে আপনাদের সমস্যা নেই, public, public. Public বলছেন, পাবলিক। আমরা মর্জি মতো যেখানে শুনেন, শুনেন। আপনার অসুস্থ ছেলে, আপনার ছেলে অসুস্থ হইতে পারে। হ্যাঁ। কয়জন স্টাফ আছে এই লালছড়ি ভিলেজ কমিটির আন্ডারে? কোন? আপনি যার যার ব্যক্তিগত হইতে পারে। না, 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 এভাবে হইতে পারে না। আপনার ব্যক্তিভাবে এই অফিস চলতে পারতো না। Under the ADC, শুনেন, শুনেন, under the ADC village committee এটা। আপনার ইচ্ছা মতে আপনারা করতে পারতেন না। আপনারা গভর্নমেন্ট সার্ভেন্ট না? আপনারা কি under the government তো চাকরি করেন? আমরা কন্ট্রাক্ট সার্ভিস। আপনার ছেলে, আমি মানছি, আপনার ছেলে অসুস্থ, আরো বাদ বাকি কই, কোথায়? ফিল্ডে গিয়া ডিউটি করে সব কিছু কইরা আই। না, না, আপনি গেছেন, আমি মানছি, বাদ বাকি স্টাফরা কই? আপনারা যে মাসে মাসে বেতন পাও, এটা কি পাবলিকের পয়সা না আপনাদের সরকারের পয়সা? পাবলিকের পয়সা না এটা? পাবলিকের সেবক আপনারা। এইভাবে চলতো না অফিস। আমি অখন বিডিওরে কল করছি, বিডিও আমি দেখতাছি কয়। পাবলিক সার্ভেন্ট আপনারা। আপনারা মন মর্জি চলবো না। এতটুকু যদি স্যাক্রিফাইস না করতে পারেন তো চাকরি ছেড়ে দেন। আমি পঞ্চায়েত সচিবের কাছে এই কথা বললাম। আমি পঞ্চায়েত সচিব এলো, এই জন্য আমি আইছি। আচ্ছা, রিল্যাক্স, রিল্যাক্স। ওই, তখন, তখন। তুমি এই কথা তো অযথা, ভগবান আছে, দেখবো যে তুমি ও, ম্যাডাম। একবারও গেছো না ডিমান্ডের জন্য বা সব বসুন, বসুন। গেছে না। ম্যাডাম, প্লিজ, ঠান্ডা। গেছে? ঠান্ডা হোক, ঠান্ডা হোক, ঠান্ডা হোক। ভগবান পর্যন্ত থাকবো সাক্ষী, তুমি গেছো ডিমান্ডের জন্য, কেউ আমার বাড়ি যায় না ডিমান্ডের জন্য। না, ওনার কি জানি, ওনার কি পার্সোনাল এটা পুরা মুঠা পার্টি থেকে চালাকি কইরা আমারে বদনাম করার জন্য। এখানে মথা বলে লেখা আছে তাদের? মথা বলে লেখা আছে তাদের? এটা ফ্ল্যাগ আছে? মুঠা কমিটি করে। এটা মুঠা পার্টি। আপনি শিউরি বলছেন মথা পার্টি বলে? না, না। এই যে একজন পাবলিক এখানে আপনার সামনে অভিযোগ, আপনি এভাবে যে হাল্লা করছেন গিয়ে, আপনার তার সাথে কি আলকা একটা পার্সোনাল ম্যাটার বিরোধী আছে? পার্সোনাল ম্যাটার কোনো বিরোধী না, এটা মুঠা পার্টি, এই জন্য আমার বদনাম করার জন্য। আপনি একটা জিনিস বুঝেন, একটা জিনিস বুঝেন, ম্যাডাম, দিদি, প্লিজ, প্লিজ, একটা জিনিস বুঝেন, আপনি public servant, public বলবেন না, আপনি শুনেন, আপনি অযথা প্রশ্ন করবেন না। কেন? মেয়েদের কাছে প্রেমে এখন সবাই জানে, মেয়েদের কাছে ডিমান্ড হইতাছে, মেয়েদের কাছে পরিশ্রম করতে লাগবে সবকিছু। এইভাবে আস্তে করে কথা বললে তো হয়, আপনি তো গরম হয়ে যাচ্ছে। সাপান, সাপান, সাপাইতো এসেছি আমরা এখানে, সরকারি ডেভেলপগুলো আমরা দেখাইতো এসেছি আজকে। সেই বিষয়টি নিয়ে যখন ভিতরে যাই, ভিতরে যারা বসবাসকারী বেনিফিশিয়ারিরাই বলছেন আপনাদের এগেনস্টে, আমরা বানাইনি, আছে আমাদের এখানে, সব ফুটেজ আছে, সব দেখব। শুধু আপনার সঙ্গে না, বিডিওর সঙ্গেও আমি কথা বলবো, ডিএমের সঙ্গে কথা বলবো, প্রয়োজনে পরে পঞ্চায়েত মিনিস্টার সঙ্গে গিয়ে কথা বলবো আমি। আপনি যে বলছেন এখানে সাপান, সাপান, সাপাইব। কেন সাপাইব না? আপনারা পাবলিক সার্ভেন্ট, পাবলিকের আপনারা কাজ করতে স্বীকার করে এখানে নিয়োগ করেছেন সরকার আপনাদেরকে, পাবলিকের টাকা বেতন পাই আপনারা। ভুল বলছেন আমি? সত্যি কথা বললে আপনার এখানে তিতা লাগবো। কি নাম আপনার, ম্যাডাম? কি নাম? প্লিজ ম্যাডাম, কি নাম? আমি রেসপন্স করে ম্যাডাম বলে কথা বলছেন আপনার সঙ্গে। ম্যাডাম, কি নাম? আর ঠিক আছে, আপনার নাম না বললেও আমি আপনার নাম খুঁজেই পাবলিশ করব। আপনি যদি পারেন আমার নামে মামলা করো, এটাও আমরা স্বীকার করব। Patimani koktwmani amchaini lukurokno tungphlana kirijagwi Ambassa RD block habanokni BDO Munmun Debbarma Lalchoi ADC village habanogo thangwi sogwikha. Yagulo patimani twi koktwma bwskango BDO Munmun Debbarma sai khnarwkha, Lalchoi ADC village habanogo je patimung ni kok silchajagwi tongmani, a patimung soino. Habanokni secretary bai kok sawi kubui kubuino abohai patimung wngkha. Haini bagwi patimung bai kwrwngjak tongnairokno raidani bisingono majra rwjaknai hwnwi sai khnarwkha BDO Munmun Debbarma. পাঁচজন আছে কাম পাই, বাকি কাম পাই। Baki rok kam khai bo rang rikha. Ang bo nong ni khe. Obo joto kisa thang. Thik ase, ang tongma nainai, thik ase na? Kagoj, kagoj ni bhittite to. Bahai tala bondo, tarpore chini je jonogon rok phai, complaint pang to, kisa pang to, phaikha khe teisa phirok ma thani. Jera so 11ta 12ta bajo borok phainani. Abono madam ni bagwi. Na, abo to ang, abo ang action khara. Je tabuk aroni in charge Sanjeev Poddar Deb. Bono bar bar chwng call khaikha, phone khaikha, phone phone receive khaiya. Phone bono block khaio, number block khaio. Na, ang phone khaikha, boni je phone romya, ang jai hok. Aboni pore, aboni swkang, aboni swkang oro panchayat o tehsil office tabuk tangwi tongo, tehsil ni night guard duijona tongo. Duijona panchayat office o bahai kwlaiwi, Bahai khlai o jara guard tongnai, night guard tongnai, bono bahai khe panchayat office o khulugwi tongwi mano. O chabi borok borok ni mankha. Sabo permission di. Chwng aboni jawab nai. Thik ase, joto bujikha, but moto ang enquiry ma khainai, ha? Tarpore mo je tam hinai oro je swijak tongo kaisa GD entry, o GD entry bepare chini office o phano record kwrwi. Ang tini tabuk se saimano. To abo ang saimano nangnai, bahai khe kwmakha, ar night guard ni bepar, oro je night guard tongo, ba chabi bahai khe rikha, abo to saimano nangnai. Ahin to ang langkal kuno kok samaya. Aboni bagwi no chwng o kok sanani chwng tini oro ma phai. Thik ase, abo ang tini oro phaimani karon wngkha, ang thani complain sokpaio by phone ki je 10:30 wng thangkha, tabuk bo office khulukya hinwi. To ang office o samung no khai tongmani, to ulo bar bar ano phone phaikha, hinkhe ang uansukha omo kisa serious matter no hinwi, hinkhe ang oro no phaikha, dakti phone phaikha. Hinkhe phaiya kwnwi oro ang ja bujimani, je staff rok thik time o no phaiya borok. Abo kubui kok no. Hinkhe aboni bagwi ang attendance register bo ang naikha, attendance register soi kwrwi. Oro GRS simi khoroksa tongo, tei in charge o tongmani bo phaiya. Hinkhe ang bini beparo bono twi ang tini action naharnai. As per chini je disciplinary je proceeding tongo. Hinkhe bono ang bini against o ang action naharnai no. Abo wngkha puila kok. Second issue wngkha tabuk ang oro je lukurok bai kok sai jeta khwnakha. Je ekta borok GD entry khaijak tongo, Gram Sabha register naki bongni office table ni hoite kwmakha hinwi. To GD entry to 5/4/2023 o khaimani, tabuk bo ani office o kuno mo intimation sogwi ya kho. Ang tabuk se khwnao. However, mo twi ang kok sanai, in charge bai bo kok sanai, jehetu mo in charge se, mo application khaio GD entry ni bagwi. Hinkhe mono ang kisa kaham khai jaj portaj ma khainai, je actually tam wngkha. Third issue wngkha oro borok lukurokni tei kisa problem wngkha, payment, rega payment twiya kwnwi. Hinkhe oro duita samungni kok saka, je o jaga samung khaiwi bo borok attendance phunugwi rang naharkha hinwi. Tumo twi ang maids bai kokma sanai, tabuk apni songbo saimanna, whole state o ekta niyom tongo, rega samung khaina thangna nangkha hwnkhe no chwng NMMS app o photo ma tisao. Je thanai bono ekmatro payment mannai. Hwnkhe attendance system tongo, duibar chwng attendance naharo, phungo ekbar, sairigo ekbar. To attendance system tabuk mane whole state o no abo joto block o no abo implement wngjak as per the decision of the state government. Chwng abo implement khai tongo, even kaham babai no chwng aboni result man tongo. However, mo je duita case ang tabuk complain mankha, mo ang maids rok bai kisa kok ma sanai, enquiry ma khainai, actually ta wngkha. Ang saimiyai tabuk to ang kuno ekta comments rimaya. Ar jodi kubui no jodi manjak tongkha hwnkhe, definitely ang maids rokni against o action naharnai. Rules onujayi action bomo hai rok wngwi man, jodi o rang borok illegal babe nawi tongo. Illegal babe to tabuk romdi do, account to, mono to account direct payment bole, rega payment to direct beneficiary account on payment. Tabuk mo jodi, apni jodi kubui no manjak tongkha hwnkhe, to definitely ang maids rokni against o action nahanai, bongno to chwng normally to chwng bongno ekta natural justice o chwng bongno show cause mari. Je kubui da kubui ya, tangwi jodi khaino tongkha hwnkhe tangwi khaikha. Hwnkhe o natural justice to bono marinai. Ar kubui kubui jodi manjak thangkha hwnkhe definitely ang higher authority bai ang mo matter no take up khainai. Madam, karon ki appointing authority to, as per appointing authority, thik ase, borok ani under o samung khai tongo, mane block ni under o samung khai tongo, but mo ani je concern parent department and RD department bai ang mo matter no take up ma khainai. Nwng bono je show cause rwmani report, abo already nwng office o tongo, tongwi mano. Acha. Abono khe nwng check khaiglak ba? Na, check to khainai, o check khaino decision no tang ma rohornai. Karon ki o borokni appoint je khaimani, borokni je exam je babe borok conduct khai borok appoint wngkha, abo to ang violate khaimani ya. As per protocol je niyom tongo, ang ani parent department bai kok sai kwnwi action naharjak ang ta. Oh, hwnkhe bo dini bising, koi dini bising rok obo nwng sula kha khai? Ang tabuk no ani office o kok sao, ani je rega section ni staff no ang saka, mo matter tuya kwnwi, mo duita samung tuya kwnwi, ang maids rok bai kisa kok sana nango, borok no tabuk ang adha ghonta ni bisingo no borok no nihinka, hai ang malai de hinwi, tarpor nai nai gena tam matter wngkha. Ma'am, tei kisa swngmung, oro o je panchayat office ni je Gram Sabha register kwmamani, abo bwtwi khe kwmai manna ya khe ba chabi saboni thani tong, bahai khe aswk nang nungya hai khe da o hapangni habanokno obo hai khe jani ya khe borok habanok tonina? Na, amtwi kok kwrwi, definitely panchayat to abo to thik ase, panchayat jotoni no, chwng panchayat no jotono naikol khaima tongo. Tabuk mo je Gram Sabha register kwma khain samani actually mo anthani tabuk intimation mano. So ang in charge bai kisa kok ma sanai. Bahai ki tamo wngkha. Karon ki ang thani jodi swkang hwnwi intimation tongkha hwnkhe ang tabuk norok bai kuno tei mane comments rimang khamu. Kintu jehetu ang thani bo mai mai tabukno sok paio, ang kisa kok ma sanai, bahai khe omo manwi wngkha ta. Manna kuno upai tong? Twi to actually mainly to point ma, thik ase, abo to DWS rok bai kok ma sanai, jehetu borok no implement khai tongo. To overall to block ni jehetu daitto tongo, abo ani bo nainani dorkar, development ni samung naina dorkar. Tabuk borok ni je somosya, abo bobo para o ati somosya wng tong, je point riman pore bo twi thangya, ba bibhinno jaga o pipeline extension khaijakya tongkha hwnkhe, abo coverage ni bagwi DWS bai kok ma sanai. Bujo madam, last, nwng tini phaimani bisingo je naimani bisingo koyekta to nwng check khaima nainai. Phiya ba check khaiyawi phano chaya mara manjakha o village committee o. Actually to kaham hamya bai no joto kisu to. Hwnkhe agi bo o panchayat o in charge rok, in charge thik moto phaiya, abo twi several times, abo ang bo as a BDO hisabe ang bono saka. Agi bo show cause khaijak tongo bono, still kuno improvement kwrwi, thik ase, kintu ang tabuk office o phone khaimani pore khnakha bini CL petition khiklaijak hinwi. But ang check ma khainai tini date o bini CL da tong. Jodi CL tong tong hwnkhe to by office procedure to ang bono absent rimaya, CL jodi bo petition khiklaijak tong hwnkhe borokni subida osubida tongno mano. Ar jodi jehetu abo ang government servant, oro je GRS wngthun, in charge wngthun, jotono public servant. Chini daitto wngkha chwng borokno chwng service rina bagwi proper time o. To abono ang uansugo je jotono mili samung ma khainai. Abo negative, positive joto jagano tongo. Chwng mili misino kok ma salaiya khe chwng samung ma khainai.